Jamie Reid, a mae o'r bel i ffwr i Darren Thomas sy'n mewn lle. Thomas, mae'r bas hir ar draws cae. At Rob Hughes. Hughes. 2-1 o'i gwmpas yma dal yn mynd, a mae'n ergydio Rob Hughes, mae'n syrthio i Darren Thomas, a mae'n yr hwyd yn dod am can sefyll. O Darren Thomas yn meddwl bod o wedi rhoi Caernarfon ar y blaen, ar ôl dim ond 2 funud, ond y Manwr yn codi fanner. Ci Cornel, cyntaf gêm, i Caernarfon. Hughes yn ei chroesi mewn ar peniad! Ac ar ôl 6 munud, mae Caernarfon ar y blaen, a Ryan Williams, gododd yn uwch na neb i ffenio mewn, oddi ar y postyn. Bod o Ryan Williams, dim hyd yn oed fod i ddechrau'r gêm, newid hwyr oedd o. Cyfle i Prestatyn dar yn ôl. Gycydd yn dod i mewn a mae'n syrthio. Mae'n arbediad gwych gan Orzinski. John yn canfod Beaumont. Yn ei chwarae tu mewn i Mike Hayes. Hayes ymlaen at Rob Hughes mewn lle. Rob Hughes i mewn i'r cwrs Cosby. Dal yn mynd. I ergyd yn cael ei harbed. Kai Jones yn rhoi nôl i Darren Thomas. A Coates yn gwneud yn wych. Wel, oedd hwnna'n gyfle i Gaernarfon. 2 gyfle deud y gwir, ond diolch i James Coates, brofiadol yn y gol. Mae Prestatyn yn denig. Simpson yn cael cyfle i wthio ymlaen. Yn canfod Thomas. Ar ochr y cwrs Cosby. Maen nhw'n gofyn am y cwrs Martin, a maen nhw'n cael ei. A mwy na ni, mae'n gardyn melyn i Jacob Wise. O, ath i mewn. A Cheryl Foster yn penderfynu bod hi'n cwrs Martin i Gaernarfon ar ôl 8 munud yr ail hanner. Mike Hayes, prif sgoriwr Caernarfon tymor dwytha i gymryd y gic. Yn erbyn James Coates. A mae Hayes yn sgorio. Veteranodd o'r gic syth lawr y canol. Hughes yn curo i ddyn. Ag yn curo i ail ddyn. Hughes. O, mae dal yn mynd. Ydym yn mynd yr holl ffordd, mae gen i fo opsiynau. Un o hynny di Kai Jones. I ergyd o'n cael ei harbed. A nath i ddim cweit syrthio yn ddigon sydyn i Mike Hayes. Hughes, i thorau mewn. Y peniad rhydd! A mae'n dair. Griff John. Oedd o mewn lle, ac o 6 llath. Dyna ddim cyfle i Coates yn y gol. Elsie McHugh. Elsie McHugh ail gyfle i groesi. Mae'n gwneud ni teg at y postyn cefn. Cael ei ffenio allan ar bell a Man. Mae Man yn mynd i lawr. A mae'n gofyn am gicwrs Martin. A mae'n ei chael ei. Oedd hi yn sialens flair gan Rob Hughes. Jamie Reid i gymryd y gic i Prestatyn. O, mae'n dweud dros y bar. Ergyd wyllt gan chwaraewr sy'n sgorio'r mor doreithog fel arfer. Darren Thomas i gymryd y gic rydd i Gaernarfon. I thorau mewn teg at y postyn pella. Mae'n cael ei ffenio ar draws. Gwion Dafydd gath yr ergyd. Ond James Coates yn ei chadw allan. Dwi'n sgorio llawer. So bach collectors item i fod yn ost. Ond ie, nath y gol setlo ni. Dwi'n performio gorau gyda ni, ond dwi'n hapus fod yn y rhwng nesaf. I thought the team played really well. Obviously, we went 1-0 down, the set play. Man lost his man, but on the whole I thought first half we created a lot of chances. We could have scored with Kai there, he could have worked the keeper a bit more. I thought we played some really good football at times, considering the run that we've been on and the players that we've lost due to injury. I thought second half, I thought we acquitted ourselves quite well. I thought we created a lot of chances second half. We went in there and said if you gift a team three set plays in effect, goals, you're going to get punished. Ni ddim chwarae'n dda heddiw. So fath o gweithio dyn ni wedi bod, ond dyn ni trwy'r rown nesaf, dyna beth o'n bwysig. So dwi wedi deud y boys cyn y gêm, wneud rhywun colli fel dyn nhw'n ennill. Just yn disappointed y ffordd arall ni chwarae, ond fel ydych chi'n deud, dyn ni dal trwy'r gêm anyway. Jacob assures us and where the ball and the direction the ball went in, and the fact that hardly anyone from Caernarfon and the bench didn't appeal. And obviously the way the ball went, then you've got to think, how's it a foul? But like I say, you've got to look on TV. we were quite far away and my eyes aren't great, but we'd like to appeal.